nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August 26 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata 90 ta, praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung shiga, Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 18 kaw na 22. Lang mi na Yesu gaw shi hkrai akyu hpyi nga yang, sape ni mung shi hte rau rai nga ma ai. Shaloi shi shanhte hpe, "Ngai kadai re ai hpe shawa masha ni kaning ngu nga ma ta?" ngu san wu ai. Shaloi shi hpe htan nat tsun ma ai gaw, Yawhan Baptista re, nkau mi gaw Elia, nkau mi tsun ma ai gaw, moi na myihtoi langai ngai re, ngu ma ai, nga ma ai. Dai shaloi shi shanhte hpe e, "Nanhte mahtang ngai kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta?" ngu san yang, Petru gaw, "Karai Kasang a Meshia nan rai nga ndai," ngu wu ai. Dai lam kadai hpe mung n tsun myit ga, shi shanhte hpe aja awa matsun da wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a lam Petru yin la ai lam na la lu ga ai. Hkristan n rai timung, nawku hpung hpe myit sharawng ai ni, laili laika hkaja ai ni hte chyum mungga hti la nna, Karai Kasang a lam hpe e chye la lu ga ai. Moi ga shaka dingsa hpe laksan sawt shakawn wa ai ninghkring ni mung, Madu Yesu a lam hpe e chye ma ai. Dai lam ni mahkra gaw laika hta hti hkaja la lu ai rai nga ai. Bai Karai Kasang hte seng ai hpaji ni hpe e sawk shakawn da ai ninghkring ni nkau mi mung, ngai tsun ai Karai Kasang a lam gaw grau jaw nga ai re, nga nna tsun ndau chye ma ai. Dai lam mung bawnu hku nna chye la ai lam nan rai nga ai. Rai timung, grau ahkyak ai gaw, myit salum kata hta e chye la, na la na mahtang, grau ra ahkyak nga ga ai re. Shing rai, anhte ni teng sha chye ra ai gaw, nye a wa gaw anhte a kun dinghku hpe gara hku, yu dahku, bau makang nga ai. Bai nye a nu gaw anhte hpe gade ram tsawra ai ngu ai hpe tatut hkam sha chye lu ai zawn, Madu Karai Kasang hpe chye na na matu mung ra ahkyak nga ai. Ya matut na, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng shana ya na, Nawku Hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga. Karai Kasang a chyeju kumhpa atsam marai ni hpe jai lang nna, grau tara rap ra ai mungkan hpe gawgap sa wa ga. September 21 ya laban shani na Angelus akyu hpyi ai hta, Wa Sara Byin Li Yu gaw n ra ai kunhting wa ga shadawn hpe myit sumru yu let, nawku hpung masha ni hpe Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju kumhpa ni hpe gara hku hpran hpreng ra ai lam, anhte a arung arai ni hpe jai lang ai lam hpe myit sumru yu na matu, madung hku nna, yawng hta manu dan dik htum ai kaja ai lam, anhte a prat hpe gara hku up hkang ra ai lam ni hpe myit sumru yu na matu, Wa Sara Byin saw shaga lai wa ai. N ra ai kunhting wa ga shadawn hpe myit sumru yu let, anhte a prat hte anhte hkam la nga ai arung arai ni a madu n re, anhte lu tawn da ai yawng gaw Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa ni re. Karai Kasang gaw ndai chyeju kumhpa ni hpe anhte a kan bau ai lam, anhte a lawt lu lam, lit la chye na matu, anhte hpe ap ya ai chyeju kumhpa ni re ai lam hpe sang lang dan ai. Yesu a ga shadawn gaw, lani mi na aten hta anhte hkum nan, anhte a sutgan ni, ga ntsa na sutgan ni hpe hparan chye na matu shaga la hkrum ai hpe shadum ya nga ai. Ndai mungkan a sutgan ni gaw htum mat wa na re. Wa Sara Byin gaw, ndai ga shadawn hta lawm ai kunhting wa gaw, shi a akyu hpe sha tam ai, shi bungli sum mat ai ten du hkra rai nga ai. Dai shaloi e, shi a shawng lam hpe gara hku makawp maga na ngu ai hpe myit yu ra wa ai shaloi, sutgan mahkawng da ai gaw, manu dan dik htum n re ai hpe chye na wa ai. Ndai mungkan a sutgan ni gaw lai mat wa na re. nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Ndai kunhting wa a hparan ai ladat gaw, shi hkum nan hkam la ra ai daw hpe kau da nna, hka kap ai manang ni hpe mara raw ya na matu, shi a bungli hpe sum kau ai. Rai tim, shi hpe karum madi shadaw na matu jin jin rai nga ai manang ni hpe shi lu la ai. N tara ai sutgan hpe jai lang nna, anhte a matu jinghku hku nna, dai sutgan ni htum mat wa ai shaloi, htani htana nta de anhte hpe hkap la na matu ngu ai hpe Yesu shadum ya nga ai. Jet ai sutgan, Karai Kasang hte mung, shada da mung jinghku hku ai lam. Dai n dingman ai kunhting wa gaw, shi a tingkyang myit hpe tawn kau da nna, manang ni hpe tam lu ai rai yang, anhte Hkristan ni gaw ndai mungkan a sutgan ni hte anhte a prat hpe Madu hte hpunau ni hte jinghku hku ai lam rai nga ai tengman ai sutgan hpe myit mada let grau nna jai lang nga ga ai kun? Wa Sara Byin Liyu gaw ndai n tara ai kunhting wa a ga shadawn gaw, anhte lu ai arung arai ni hpe gara hku hparan ai ngu ai hpe san yu na matu saw shaga nga ai. Anhte gaw tinang hkum hpe sha myit nna, tinang myit ai lam hpe sha hkan sa nga ga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa hku nna yawng mayawng hpe grau tara rap ra ai mungkan hpe gaw gap na matu hkap la hkam la nga ga ai kun? Madu anhte hpe ap ya da ai tara rap ra lam hte lit la let, up hkang ai sadi dung ai hpareng kunhting wa tai wa lu na matu, Nu Maria kaw kyu hpyi ga, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum let saw shaga lai wa ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Jau Ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Asum Ta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpan garai hpe chyeju dum ai, n myit mada ai sha, Sang Kalumban nawku jawng hta e, shaman ga, wenyi nchat jaw ya sai, Wa Jau Lazum Lung Wa hte, nu mama, sara sara num ni yawng hpe, ndang tsun hkra chyeju dum dat ai. Nawku pyaw ai hte, mama hkawn ai nawku mahkawn nsen ni grai pyaw ai myit hta hkam sha pu ba ai ni ba hkoi mat hkra pyaw ai. Wa Jau hte mama sara sara num ni yawng, sak galu ngwipyaw hkam kaja let, magam bungli lam hta grau nna shakut amnawng lu u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Shawng de, Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shingnu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan da Madu asak daju Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai ai, dinghta ga na chyeju Madu Nu Yan Wa hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai. Nu Yan Wa hte RVA magam gun ni, RVA tengman shiga hpe n hprai ai sha hkap ala madat nga ai ni yawng mung, myit ngwi simsa hkam kaja let, wunli lu ai shaman chyeju hte hkawm sa lu mu ga, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai. Saint Teresa Group kaw na asak kaba sai wa sara daw ni, wa jau ni hpe i, masha marai mi, shata mi, mun mi hku nna hta shinggyim dat i, alu sak jaw nga ai hpe mu mada na lu nngai. Dai majaw, wa sara daw ni, wa jau ni a mying ni hpe ngai chye lu ai daram gaw, langai, wa sara daw Francis Dawdang, Myitkyina; lahkawng, wa sara daw Philip Zahkawng, Lashu; masum, Reverend Father Paul Zau Sam, Lashu; mali, Reverend Father Joseph Labang Tu, Maihkawng; manga, Reverend Father Joseph Kawlu Gam, Nbapa; kru, Reverend Father John Dashi Nawlawn, Myitkyina; sanit, Reverend Father Gregory Lazum Nawdin, Myitkyina; matsat, Reverend Father Patrick Ulaw Naw Awng, Myitkyina; Reverend Father Paul Wang Hte Lumdau, Myitkyina; shi, Reverend Father Joseph Nbwi Naw Awng, Laiza. Ndai ni gaw Saint Teresa Group ni kaw nna shawang tsawra myit alu jaw taw ai re hpe chye lu ai, mu lu ai. Bai asak kaba sai Karai a magam gun ni hpe karum ai group ngu ai mung nga ai. Dai kaw gaw asak kaba sai Karai magam gun ni yawng hpe karum ai re hpe mung chye lu ai. Tinang shawang tsawra myit hte karum mayu ai ni, ngai kaw matut mahkai wa marit. Matut mahkai wa na WeChat ID gaw 81088867 re ai. Ra rawng shut shai lam ni nga yang, shaning sharai madat la ya marit, ngu nna hpyi lajin dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu shawang hkawng kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring, Maran Seng Naw shingwi shapyaw da ai Wa a mungga ngu ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Muse Jau Aseng, Namtau buga, Namtau mare hta shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Nawng Hkam kaw du taw nga ai Monica Zinghkang Pri Seng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Nu yan wa hte kanu kawa aya hta nga nga ai mungkan ting na kanu kawa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu u ga. Bai tinang a kashu kasha ni a matu nhtoi shingkang kaja ni tai nga ai kanu kawa ni rai nga u ga, ngu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Aseng Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn, Pumsip pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan, hpan madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, anhte a Wunpawng mungdan mung ngwipyaw simsa wa lu u ga, majan mung lani hte lani zin mat wa lu u ga, shawng lam hta ya ten shagu shaja nga ai myu tsaw she ninghkring kaji kaba yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga na matu, tut e kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya, Shwiset Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta Miwa mung Yinjang kaw bungli galaw nga ai Aning Hkawn Sing hte Mangshi kaw shanu nga ai hpung masha ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zabung Jau Aseng Zabung mare kaw nga lai wa nna ya, Miwa mung Lungling kaw shanu nga ai Cecilia Labang Hkawn Mai gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. N nga masai, Chyinghkai nu Monica Wa Je Kai hte Chyinghkai Wa Labang Tu Shan, dinghta ga ntsa hta shan yan nga nga ai shaloi e galaw shut lai mat sai shahpyit mara kaji kaba mahkra hpe Karai Kasang raw dat kau ya nna, shan a wenyi hpe ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu mu ga matu, ngai kasha kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Panghkak Jau Ginwang, San Francis Sara Ninghtawn, Hkanan mare hta shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, Nta buga Sut Ngai Zup mare hta shanu nga ai, tsawra dik ai Wa Yawhan Hpau Yu La hte nu Lucia Hpau Yam Tawm asak galu ngwipyaw hkam kaja let, an nau ni yawng hpe galoi e mung chyeju ginlen shaman ya ga ni law law tsun let, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, ngai kasha ja ja kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Labang Hkawn Mai, Monica Hpau Yu Lu Mai ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Wa a mungga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa Jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nang ni a ntsa hta, Wa a mungga ni ka-up nga ya du hkra, wa daru sharin nga. Wa na hka wa rai tim, Wa a kyang len ni hpe wa ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa na tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi na ya du hkra, wa nsen hpe na lu. Shana yup dan du shagu, Wa a kyu hpyi nsen na lu ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Shari rawng ai Wa, marai rawng ai Wa, share shagan myit rawng ai, oh, myu tsaw ai Wa, machye machyang kyang lai len, kaja hpring dup ndai, Wa a sak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, oh, Wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, wa daru sharin nga. Wa na hkam mat wa rai tim, wa a kyang ai lam ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa na tsun ai wa ni wa, tengman ai lam hpe manoi nga, ya du hkra, wa nsen hpe na lu. Shana yup dan du shagu, wa akyu hpyi nsen na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Shari rawng ai wa, marai rawng ai wa, share shagan myit rawng ai, o, myu saw ai wa, machye machyang kyang lai let, kaja hkring dup ndai, wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o, wa tsun ai ga ni, anau mi matu mu nga dai. Shari rawng ai wa, marai rawng ai wa, share shagan myit rawng ai, o, myu saw ai wa, machye machyang kyang lai let, kaja hkring dup ndai, wa a asak hkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, o, wa tsun ai ga ni, anau mi matu mu nga dai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09045154777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnem lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.